Ako hi Michael Brazil Mojica, taga Barangay Libtong. Nakakarawat hin financial assistance parte han livelihood han kanan backyard piggery. Dako ini nga bulig nga hatag ni Congressman ha amon, nga hasta pa yana nagagamit nakon, ngan akon asawa ngan tak mga anak. Usa an college, may grade 12, may grade 3, ngan grade 4. Dako duro nga bulig, labi na hin pang-eskwela nakon mga anak, dako nahatag gihap nga bulig, parte han pinansyal. An pang-eskwela nakon mga anak. Transportation, mga pambalo, pan-need sa eskwelahan gihapon, sir. O, tikang han una, han waray pa ini nga hatag ni Congressman nga bulig ha amon, baga nagkukuri-kuri gihap kami parte han pinansyal tungod han waray gud ka baga pakabuhi nga baga insakto. Damo nga salamat kan Congressman Martin Romualdez han iya hatag nga livelihood nga bulig ha amon, tungod han iya hatag nga bulig, nabuligan an akon mga anak, parte han pang-eskwela, an amon panadlaw-adlaw nga panginahanglan, ngan ngatanan na pinansyal ha amon panginabuhi, dako ini nga bulig nga hasta pa yana nagagamit namo. Damo nga salamat, Congressman Martin Romualdez.